Lala 79. Maŋ lɛ kpɔmɔ he sɔlemɔ. Asaf lala ko. Ao Naa Nyɔŋmɔ, jeŋmajiaŋbii ebote oshikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛbule osɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ, ni amɛfee Yerusalem koikoi. Amɛkɛ otsuji lɛ agbohii lɛ ha ŋwɛi loofɔji ni amɛye. Amɛkɛ omɛi krɔŋkrɔŋ lɛ agbohii ha shikpɔŋ lɛ nɔ kooloi. Amɛshwie omɛi lɛ ala shi tamɔ nu kɛbɔle Yerusalem, ni anaaa mɔ ko mɔ ko po afu amɛ. Wɔhewɔ maji lɛ miibɔ wɔ ahora, amɛŋmɔɔ wɔ, ni amɛyeɔ wɔhe fɛo. Ao Yehowa, mɛɛ beyinɔ omli aaafu kɛyashi? Ani omli aaafu kɛya naanɔ lo? Ani owuŋayeli aaatso tamɔ la lo? Okɛ omlila lɛ atutua maji ni leee bo lɛ, kɛ maŋtsɛyelii fɛɛ ni jaaa bo lɛ. Ejaakɛ amɛgbe omaŋbii Israelbii lɛ, ni amɛfee amɛshihilɛhe lɛ amaŋfɔ. Kaakwɛ wɔ blematsɛmɛi lɛ anishaianii lɛ ahewɔ ni ogbala wɔ toi. Naa wɔ mɔbɔ ni oba wɔŋɔɔ mra, ejaakɛ aba wɔ shi naakpa. Ao wɔyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ, ogbɛi lɛ hiɛnyam hewɔ lɛ, heremɔ wɔyiwala, ni okɛ wɔhe eshai lɛ afa wɔ yɛ ogbɛi lɛ hewɔ. Mɛni hewɔ esa akɛ maji lɛ akɛɛ akɛ: Nɛgbɛ amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ? Ha majimaji lɛ ale, ni ha wɔ hu wɔna kɛ wɔhiŋmɛi nɔ owele ni obaatɔ yɛ otsuji lɛ ala shi ni ashwie lɛ hewɔ. Bo gboklɛfoi lɛ ŋtsɔidɔɔmɔi atoi, ni yɛ ohewalɛ naa lɛ, heremɔ mɛi ni abu amɛ gbele fɔ lɛ ayiwala. Ao Nuŋtsɔ, ahora ni maji ni yɔɔ wɔmasɛi ebɔ bo lɛ, bɔɔ he nakai toi kpawo oshaka amɛtsitsi. Kɛkɛ lɛ, wɔ owebii olɛɛhe lɛ toi lɛ, wɔɔda bo shi kɛaatee naanɔ, ni wɔɔgba onifeemɔi lɛ wɔtsɔɔ kɛjie oyi kɛjɛ yinɔ kɛyashi yinɔ. Haleluya. Lala 80. Israel shitee ekoŋŋ he sɔlemɔ. Odaseyeli. Asaf lala ko. Ao Israel kplalɔ, bo toi. Bo ni okpla Yosef tamɔ tooku, bo ni ota kerubim anɔ, baajie ohe shi faŋŋ otsɔɔ yɛ Efraim kɛ Benyamin kɛ Manase hiɛ. Teemɔ ohewalɛ lɛ shi ni oba obahere wɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, okɛ wɔ ato wɔtoohe lɛ ekoŋŋ, naa wɔ mɔbɔ koni wɔyi ana wala. Ao Yehowa, tai a-Nyɔŋmɔ, kɛyaashi mɛɛ beyinɔ po ni omlifu aaajɛle awo omaŋ, ni oboŋ omaŋbii asɔlemɔ toi? Oha yaafo tsɔ amɛdaaŋ ŋmaa, ni oha yaafonu pii tsɔ amɛnu ni amɛnu. Oha wɔhewɔ maji lɛ pele wɔshikpɔŋ lɛ he, ni wɔhenyɛlɔi lɛ ŋmɔ wɔ. Ao tai a-Nyɔŋmɔ, okɛ wɔ ato wɔtoohe lɛ ekoŋŋ, naa wɔ mɔbɔ koni wɔyi ana wala. Wɔba tamɔ waintso kɛjɛ Egypt, oshwie maji lɛ, ni obatɛo wɔ yɛ jɛi. Osaa shikpɔŋ oha lɛ, etsɛrɛ fai kɛtee shikpɔŋ tɔɔ, ni ekpele shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Ehɔɔŋ lɛ ha gɔji lɛ anɔ, ni eniji lɛ ha tsenedru wuji lɛ anɔ. Ekpa eniji lɛ amli kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ, aahu kɛyanina Eufrate faa lɛ. Mɛni hewɔ mɔ okumɔ waintso lɛ he afabaŋ lɛ, ni mɛi fɛɛ ni hoɔ tsereɔ enɔ yibii nɛɛ? Batafo jɛɔ koo mli ebakpataa ehiɛ, ni ŋaŋ kooloi hu miiye eyibii. Ao Tai a-Nyɔŋmɔ, kwɛmɔ wɔ. Jɛɛ ŋwɛi okwɛ ni ohere omaŋbii ayiwala. Ba koni obabaa waintso lɛ ni otɛo yɛ ohewalɛ naa lɛ yi. Wɔhenyɛlɔi lɛ ema enaa la amɛsha, ni amɛtoo amɛfɔ shi. Tsɔ ohiɛ owo amɛ kɛ mlifu, koni okpata amɛhiɛ. Baamɔ omaŋbii ni ji owebii ni bo diɛŋtsɛ ohala lɛ ayi, maŋ ni ohaaa enaa ohewalɛ lɛ, kɛkɛ lɛ wɔkpaleŋ yɛ osɛɛ dɔŋŋ. Ha wɔyi ana wala, ni wɔɔja bo. Ao Yehowa, Tai aNyɔŋmɔ, okɛ wɔ ato wɔtoohe lɛ ekoŋŋ, ni ona wɔ mɔbɔ, koni wɔyi ana wala. Hallelujah. Lala 81. Gbijurɔyeli lala kɛha lalatsɛ nukpa lɛ, ni atswa yɛ Gittit gbɛjianɔtoo naa lɛ. Nyɛlaa waa nyɛhaa Nyɔŋmɔ, mɔ ni ji wɔhewalɛ lɛ. Nyɛbɔa oshe kɛ nyamɔ nyɛhaa Yakob Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛwoa lala ni nyɛtswaa ŋoŋo. Nyɛkɛ saŋku kɛ obɛnta atswaa lala kɛ ŋɔɔmɔ. Nyɛkpaa tɛtrɛmantɛ yɛ wɔgbijurɔyeli gbi lɛ nɔ, be ni nyɔɔŋ hee eje, kɛ be hu ni nyɔɔŋ lɛ eye emuu. Ejaakɛ eji akpɔ ha Israel, akpɔ ni jɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ. Eŋɔ ha Israelbii lɛ, be ni ete shi ewo Egypt shikpɔŋ lɛ. Minu gbee ko ni mileee kɛɛ akɛ: Miwo jatsu lɛ yɛ nyɛkɔŋji anɔ, ni mijie nyɛniji yɛ kɛntɛŋ he. Nyɛhaomɔ mli lɛ nyɛtsɛ mi, ni mihere nyɛ. Mihere nyɛ yɛ ŋwɛishiimɔ he lɛ. Mika nyɛ mikwɛ yɛ Meriba nu lɛ he. Ao mimaŋbii, nyɛboa toi, be mli ni mibɔɔ nyɛ kɔkɔ. Ao Israel, mina ni obo mi toi. Nyɔŋmɔ kroko kwraa akahi nyɛteŋ. Nyɛkajaa maŋsɛɛ nyɔŋmɔ ko kwraa. Miji Yehowa, nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni jie nyɛ kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Gbɛɛ odaaŋ hatoo ni mawo lɛ obɔ maha o. Shi mimaŋ lɛ booo migbee toi. Israel baaa ehe shi ehaaa mi. No hewɔ lɛ, miŋmɛɛ amɛhe, koni amɛhi shi yɛ amɛtsuiwalɛ lɛ mli, koni amɛhi shi bɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛsumɔɔ. Mina ni mimaŋ lɛ bo mi toi, ni Israel ba ejeŋ bɔ ni mi mitaoɔ. Kulɛ etsɛŋ ni mibaaba amɛhenyɛlɔi lɛ shi, ni maye amɛhenyɛlɔi lɛ fɛɛ anɔ. Mɛi ni nyɛɔ Yehowa lɛ aaaba abakoto lɛ, ni amɛtoigbalamɔ lɛ aaaka he aya nɔ kɛaatee naanɔ tɔŋŋ. Malɛ nyɛ kɛ ŋmaa kpakpa fe fɛɛ, ni maha nyɛ tɛsaa mli woo ni nyɛye nyɛtɔrɔ. Hallelujah. Lala 82. Nyɔŋmɔ nɔyelɔ kpele lɛ. Asaf lala ko. Naa Nyɔŋmɔ ta ŋwɛi gwabɔɔ wulu lɛŋ. Eta nyɔŋmɔi lɛ ateŋ eekojo. Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ nyɛaaye toikɔdɔmɔ sane, ni nyɛaakwɛ mɛi fɔji ahiɛaŋ kɛyashi? Nyɛyea ohiafo kɛ awusa sane nyɛhaa amɛ. Nyɛfaa nɔnalɔ kɛ mɔ ni bɛ mɔ ko lɛ he. Nyɛherea gbɔjɔlɔ kɛ mɔ ni efi lɛ lɛ, nyɛjiea amɛ yɛ yiwalɔi adɛŋ. Amɛleee nii lɛ, amɛnuuu nii ashishi hu. Dujiaŋ amɛnyiɛ, ni jalɛ saneyeli etã yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Mi lɛ mikɛɛ akɛ, nyɔŋmɔi ji nyɛ. Ŋwɛinyo lɛ bii ji nyɛ bluublu kwa. Kɛlɛ, nyɛbaagboi tamɔ gbɔmɛi adesai gboiɔ. Nyɛbaanyɔnyɔi tamɔ abladei lɛ ekomɛi nɔŋŋ. Ao Nyɔŋmɔ, ba, ba ni obaye je lɛ nɔ. Ejaakɛ majimaji lɛ fɛɛ lɛ, onɔ ni. Hallelujah. Lala 83. Israel henyɛlɔi anɔ kunimyeli he sɔlemɔ. Asaf lala ko. Ao Naa Nyɔŋmɔ, kaafee dioo. Kaamua onaa, ni kaafee kpoo, Naa Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ naa, ohenyɛlɔi lɛ miifee hoo. Mɛi ni etsɔɔ bo lɛ amɛhole amɛhe nɔ. Amɛyaa omaŋ lɛ yinɔ apam yɛ ŋaa mli. Amɛkpaŋɔ mɛi ni obuɔ amɛhe lɛ ayinɔ. Amɛkɛɔ akɛ, Nyɛbaa koni wɔkpata amɛhiɛ, koni amɛkafee maŋ dɔŋŋ, ni akakai Israel gbɛi lɛ dɔŋŋ. Naa, amɛkpaŋ, amɛfee gbee kome, amɛkpaŋ oyinɔ. Edombii lɛ, kɛ Ishmaelbii lɛ, kɛ Moabbii lɛ, kɛ Hagarbii lɛ, kɛ Gebalbii lɛ, kɛ Amonbii lɛ, kɛ Amalekbii lɛ, kɛ Filistiabii lɛ, kɛ Tirobii lɛ hu. Asiriabii lɛ hu eyafata amɛhe. Amɛwo mli nine amɛha Lot shwiei lɛ. Feemɔ amɛ tamɔ bɔ ni ofee Midianbii lɛ, kɛ Sisera kɛ Yabin lɛ yɛ Kishon faa lɛ naa lɛ. Mɛi ni akpata amɛhiɛ yɛ Endor ni amɛtsɔ tumo amɛha shikpɔŋ. Feemɔ amɛlumɛi lɛ tamɔ ofee Oreb kɛ Zeeb lɛ. Ye amɛlumɛi lɛ fɛɛ anɔ kunim tamɔ ofee Zeba kɛ Zalmuna, mɛi ni kɛɛ akɛ, Nyɛhaa wɔŋɔa Yehowa ŋa shikpɔŋ lɛ wɔfea wɔnɔ lɛ. Ao mi-Nyɔŋmɔ, gbɛɛ amɛ oshwa tamɔ lasuogbele mlu, tamɔ tutu yɛ kɔɔyɔɔ naa. Bɔ ni la shãa koo wɛɛ, bɔ ni lalilɛi maa gɔji anaa lɛ, nakai okɛ ahum ashwie amɛ, ni okɛ kɔɔyɔɔ ni naa wa lɛ awo amɛhe gbeyei. Ha amɛhiɛ agboi, bɔ ni afee ni amɛtao bo Yehowa, ogbɛi sɛɛgbɛ. Ha amɛhiɛ agboi, koni amɛye hejaramɔ kɛya naanɔ. Ha amɛgboi kɛ hiɛgbele. Ha amɛna amɛle akɛ bo, mɔ ni ogbɛi ji Yehowa lɛ, bo pɛ ji Ofe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Hallelujah.